Shalom mamanginang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapasada maroha dohot pikirata, lau marsaor dohot debata, marede mahita sia buku ede nomor 10, ayat sada, rori ayat 3. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi purbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sa ingot ma ale Jehovah, akadinggan ni basam dohot asin ni roham, ay siyan na robi doak kai, asa unang marsurak-surak akamusukku midaaw, ale debataku, marhapo sabtu hodo au, say unang paila au. Haleluya.
mahita. Ale amanami para siroha na sumurung, debata ni hatuaon nami. Huingot hami do diakaryon panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala parbadiai, mamikiri sude na tinaon nai. Patadahom matuhami dosa nami, asa diarsak roha nami, asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni roha nami. Jala asa hupasaut tami lomo ni roham, ni namanobus hami. Asa martua hami marhite siani, rodi saleleng-lelengna. Say patu pamay di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amen. Maredde mahita. Tatangihon ma patik ni debata, imana tersurat di Yesaya biddu 26 ayat sada rodi ayat onom, songonom madidok. Ede puji-pujian ni Juda memuji debata ala pinaluana nasida. Nang dihagogoton godang, dang ditadikon Jehovah bangsona. Di ari na sasayadai edehon ni halak na edeod di luat Juda. Adong dohu tanah goting dihita, hatuaon do dibahen parik dohot partano batoan. Ukapamuma akka harbangan, asa bongot bangso na tigor, na marsihohot maniopi haburjuon. Hombar tu sakap na ujakdo, dipayako dame, dame matutu, ay marnalom ni roha midahodo ibana. Marhapo satu Jehovah mahamutok tong, ay Tuhan Jehovah do dolok batu rodi saleleng-leleng na. Ay ibana pajiput aka isi ni habutulon, di pajepol do hutan na hisati, ditipalhon do itu tano, direokon tu orbuk. Asa dilutak-lutak pat, akapat ni halak na dangol dohot laka ni halak na pogus. Ima sahat na, rap mangidogogo mahita tu debata lahum mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Maredde mahita.
poti madusat tanagudangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na sohatu dosan. Pardengan basa doho jala ro di saleleng nileleng na doa sini roham. Say marpamua ti maroham di hajahaton nami. Jala sayunang beingot akka dosa nami. Ay jod dohami mardosa maradopoko. Jala jod do husungguli hami rimasmu marhitesian pangalasoyon nami. Dihatam, ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalawsyon nami i. Unang alang asiniroham, say uru pimahami. Ho ale Tuhan debataha tuaon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Alanya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringot tu hasesaan ni dosatta. Para si roha jala pardingan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang di bahit tuhita ho bartu akka dosatta. Jala dang di balosot tuhita ho bartu akka hajahatotta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida akka anakna. Asi ni roha ni Jehovah di akka na magkabiari ibana. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Marede mahita. Tajaha memarsikan sorin, hujahahon madihita, Filipi 3 ayat 17, damang dainang saluhut nama majahahon di Filipi 4 ayat 1. Songonon madidok. Rap sitruau mahamu alea kadongan, jala pamanak kamu ma akka namar parange songon hami sitiromuna. Ay songon naum jojok kidok tuhamu, jala anggon lain mardongan ilu dohdo, torop do martakalaho gabe musuh nisilang ni Kristus. Ima sahatna ayat 10 sia hamagodo ujung nasida butuhan nasida do pinar debata silay hononna dihasangapon akka na ditanaon di paralohan. Ay di Banua Gijang do sabulotna sianido tapaima-ima si Pangulo kita Tuhan Yesus Kristus.
Hobayon na do daging ta na leon, gabi doson daging na nasangapi, hobar tu hagogoon nai, ay tapartuduk do sa luhut na tu ibana. Ope hamu akadomaku na hinangolongan jalan na hinasala. Halason ni rohaku jala tupalku, songonima masih rohot hamu di bagasan Tuhani. Hamu akaholongan. Ope hamu ima sahatna, martua do akan tumangihon hatani di bata, jala na upeopsa. Amen. Marede mahita. Tahat tadiyakon maha porseo tai, songon nahia tidakon ni dongata saha porseon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sian todi porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tu banua toru durung tanom. Na mulak mangolo di ari patoluhon. Na manaik tu surgo. Lau hudul tu siamo ni debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasasan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu do sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Tabegema kor sian seksi parupuan Huria HKBP Bandung.
tabegema kursian punguan seksi perempuan Ina Kamis.
tabege matikting di minggutta sadarion. Huria ni tuhatta namar minggu di gereja nang namanghuton live streaming taparohahon tay payutitma titing di minggu sadarion tanggal 10 Maret 25. Parjulu goar ni minggu sadarion ima minggu reminiscere do topik minggu paidaida hinadenggan ni Jahoba paduahon titing na meragam. Sada, padidion na badia khusus. Sadarion minggu 10 Maret 25 di parmingguan pukul 6 WIB di Patupado sakramen padidion na badia khusus. Tu sahala danak ima. Mianda Medi Natalia Pahan Sian Wik Walu. 2. Kunjungan gerejawi. Sadarion minggu 10 Maret 25 di parmingguan pukul 11 WIB, Rodo mengibati huriata punguan seksi perempuan Huria HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Martadinata, toropna 55 halak. Naniuluon ni amang pendeta Albenar si lain, STH, pendeta Resort HKBP Bandung Riau Martadinata. Dung sipul parmingguan tapatupado partamueon na maringanan di Sopo Saroha na ditamue punguan seksi perempuan. Tulu, parjamita tamu. Sadarion minggu 10 Maret 25 na makubasi parmingguan pukul 8.30 WIB ima. Inang pendeta Tri Julpan M. Boru Huta Barat STH, pendeta fungsional HKBP Resort Bandung Riau Martadinata, dohot permingguan pukul 11 WIB ima. Amang pendeta Albenar Silain STH, pendeta HKBP Resort Bandung Riau Martadinata. Saluhut ruas parhalado dohot pangula nagoktiki pasahaton mauliate di pakubasion nasida. 4. Ruas napida. Mamukka sadarion minggu 10 Maret 25 nunga pidda huria keluarga Nyonya Manik Titin Situmorang dohot sahalak yanakonna wik 10 petu energi onom kosong onom sia-sia nasida pidda tu huria HKBP Parung Pajang Resort Depok 2 Distrik 20 Deboskap. 5. Honarut pamisangion dohot Honarut Parmahaniot do Pamitsangion. Mamukka sadarion minggu 10 Maret 25. Honaru Parmahanion do Pamitsangiot do Silvana Lisandari Manik Sian Wik Walu ala marhasohotan dohot naso sadokma HKBP. Onom. Paduan suara SDK Penabur Kota Modern. Di parmingguan sadarion pukul 8.30 WIB, rap marminggu dohita dohot anak kota murid SDK Penabur Kota Modern, jala huhut pautu begihon ede pujian manang paduan suara di parmingguan ini. 7. Pelean tu pembangunan. Sadarion minggu 10 Maret 25, tapatu pado papungu pelean lau tu pembangunan bagas huria dohot kantor huria, jala partordingna A. Pelean sada A, sada B, dua adorang sojamita. B. Pelean tu pembangunan di bagasan amplop tapasahat tujulu dung sipul jamita. 8. Konven pelayan penuh waktu manang Pultimer di hari Senin 10 Maret 25 di Patupado konven pelayan penuh waktu dohot keluarga maringan di gereja HKBP persiapan Resort Letare. Masuk pukul 10 WIB. Sia rapat panitia pengumpulan dana dohot peresmian rumah kantor Huria. Di hari Senin 10 Maret 25 membuka pukul 10 WIB. Patupawon do rapat panitia pengumpulan dana dohot peresmian rumah kantor Huria maringanan di Sopo Saroha. Hobar tu titingon pinabotohoma tu sude panitia asa ro madohoti rapoti. 10.
pemberangkatan situa pensiun. Di hari Jumat 21 Maret 25 dung sipul sermon parhalado di Patupado paborhaton dua halak situa naung memasuki masa pensiun ima. Amang situa Antonius Sinaga wik 30 dohot amang situa Joni Pasaribu wik 30. Marhite titingon dipangidoma tu sude parhalado lau madohoti ulauni. Sabolas, Kebaktian Padang PPKR. Di hari Jumat 21 Maret 25 memuka pukul 8 saat 15 WIB maringanan di Sopo Saroha, dohot lapangan parkir. Di Patupado Kebaktian Padang Persekutuan Pelajar Kristen SMA Negeri 1 Tangerang, SMA Negeri 2 Tangerang, dohot SMP Negeri 5 Tangerang. 12. Tona Sinode HKBP Distrik 21 Banten. Nunga merdala dohot denggan Sinode HKBP Distrik 21 Banten di Patupa di hari Senin 10 Maret 25 di HKBP Tangerang Kota. Jala sadarion tabigema tona Sinode dung sipul majaha titing. Patuluhon koinonia. Sada. Kebaktian Padang Ruas Uik Sada. Sadarion Minggu 10 Maret 25 di Patupa Ruas Uik Sada do Kebaktian Padang maringanan di Tiga Raksa niluhon ni inang pendeta Sihol M. Simamora SSI dohot parhalado Uik Sada. Say di pasu-pasu tuhatama ulauni. 2. Kebaktian Padang Punguan Ina Maria. Di hari Minggu 27 Maret 25 di Patupa Punguan Ina Maria do Kebaktian Padang naniluhon ni inang Bibel Pro bertauli utauruk maringanan di Telaga Cikeas Sentul Bogor saya di pasu-pasu tuhatama ulaoni. 3. Retreat Week 37. Di hari Sabtu 1 Minggu 22 Maret 25 di Patupa Week 37 do retreat maringanan di Villa Enko Pabri Puncak Bogor naniluhon ni amang pendeta Maridu Purba MTH jala didongani parhalado wiktul pulpitu. Saya di pasu-pasu tuhatama ulaoni. 4. Basar NHKBP Transiamus. Sadarion Minggu 10 Maret 25 di Patupa Naposo ni Huriata NHKBP Transiamus do basar di Sipanganon ima lau pasikopon program ni Nasida. Na di Patupa di pelataran parkir. Di Pangidohom ma turuas lau manupahi ulaoni. 4. Diakoni pelayanan kasih. Sada. Persiajaran agama Kristen. Naing di Patupa Huriata marhite seksi pendidikan ma kelas persiajaran agama Kristen tu tingkat SD, SMP, SMA terkhusus tu pelajar naso adong dope guru agama Kristen. Mardomu tusi di Pangidoma tu natoras asa pasuraton yanakonna marhite situa wik masing-masing lau madohoti pembelajarani. Jala persiajaran agama Kristenon ima gabi acuan ni huriata lau pasaton nilai agama Kristen diakka ruas na maka porluhon. Pendaftaran na perpudi tanggal 27 Maret 25. 2. Ucapan selamat. Pangula Nagoktiki parhalado dohot sude ruas ni huria pasaton a. Selamat ulang tahun hatu tubuh tu 86 halak ruas ni huriata dohot selamat ulang tahun pardonga sarepeon tu 17 keluarga. Hatan itu hata madok. Sai dilehom matuho sisubut roham jala di pasaut nasa sinakami Psalm 20 ayat 5. B. Tuakka ruas ni huria natongon di bagasa parsahiton. Saya ditupakon tuhatama gugu dohot hahi pason tu nasida. Songonima titing di mingguta sadarion diakka naso jinahaut noeng tajahama di buku acara digital naung sahat tu grup WA ganuk wik moladong akan hurang takas di panuratono dohot di pajahaon tapatakas ma tu parhalado wik tabe manang tu sekretariat ni huriata ditiki jam kerja. Sai di pasu-pasu tu hatta ma pakubasion ni huriata
jala di pasu-pasu ma nang parhalado dohot ruas lau patupahon akka ulaon nadinggan di huria bain sangap di guarni tuhata. Majaha surat tona sinode distrik HKBP distrik 21 Banten tahun 2025. Madapoton na hinahulungan sudi ruas dot parhalado HKBP distrik 21 Banten di inganam munabi. Asini rohama di hamudo dame nasian debata amat tado sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tapuji matuhatta Yesus Kristus Raja na punahuriai na setotong mangaramoti huhut mamasu-masu huriana. Di bagasan panuturion ni Todina do nang perdalan ni Sinode distrik HKBP distrik 21 Banten 25 na dipatupa di Sopo Saroha HKBP Tangerang Kota di hari Senin 10 Maret 2025. Denggado merdalan Sinode distriki. Marujan tu aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton. Sinodangan ni hatani debata na tersurat di Rom 12 ayat 2. Berubahlah oleh pembaruan budimu. Naung tinotopon ni HKBP gabe tema orientasi tahun transformasi HKBP. Dohot subtema pai baruhon padan parange hasomalan dohot hatauon ni pangula do ruas. Nang institusi HKBP hobar tuhatan ni debata jada di bagasan panugunuguan nito di perbadia lau patulutson HKBP gabe pasu-pasu tu sadok portibion. Sinode distrikon ima, sinode distrik kerja lau manotopon akka program dohot anggaran ni HKBP distrik 21 Banten tahun 25. Dibuka do sinode distriki merhite pertanyaan dohot ulaun nabadia. Manogu huhut pataruhon sude ruas ni persinodei lau patulucon ulau ni di bagasan tangiang dohotod di perhahamaranggion songon ruas ni pamatang ni Kristus lau manotopon akka haputusan na arga siubasan ni sadok perhalado dohot ruas di HKBP distrik 21 Banten. Program kerja HKBP distrik 21 Banten 5 implementasi ni program hatopan naung ditotopon HKBP gabe tahun transformasi. Taha muliatehon do haradeon ni ketua komisi transformasi HKBP Sintua Albert Simanjuntak padarhon program transformasi HKBP di tonga-tonga ni sinodei. Takas do persitutuon ni persinodei di bagasan pengatusion taringot tu program transformasi jala di bagasan pakirimon anggiat paltak hataridan ni tahun transformasi sian aras hatopan distrik resort sahatu huria marsadasada di padar preses HKBP distrik 21 Banten do berita pangulaon memuka sian mengojakkon di hari Minggu 10 Januari 25 merhitei terida do parhicak ni pakubasion di distrikon dohot kerjasama nadinggan di sudi perhubasna suaksoni di parhepengon terida do perbuini pendekatan kekeluargaan pinatupani pareses tu ruas ni huria taringot tu tanggung jawab ni distrik na sosidung dope tu nasida di tikina salpu gabirade keluargai paniakon situhukon ni distrikon. Rodiak kaguguan huria resort na sosaha dope tu distrik deba nunga realisasi jalan nadeba si patutaud dope merhiti pendekatan nadinggan. Porhat sian program hatopan doh barita pangulaon ni paresesi satulup do ruas ni sinode distrik lau menotopon aka program HKBP distrik 21 Banten siulah honoton tahun 25 on jala saurdo do ruas ni persinode distrik mendukung penguatan pelaksanaan ni program sentralisasi HKBP anggiat makehei pakubasion ni sude huria di sadok HKBP. Domu tu partikia periode ni HKBP marujah tu haputusan ni rapat majelis pekerja sinode distrik
Di totopot jala di paujak do, di tonga-tonga ni sinodei tolu kepala bidang dohot sahalak bendara distrik periode 24 saat 20 lalu, songon natar tulis di Toruon Sada. Kabit Koinonia, Pendeta Lamhot Silalahi STH 2. Kabit Marturia, Pendeta Sarlen Lumbat Tobing STH MA Tolu. Kabit Diakonia, Situa Doktoranda Tiurida Simanjuntak Borhuta Barat 4. Bendahara Distrik, Situa Ismail Nenggolan. Di paujung do di sinode distrik di bagasa pertanyaan pengujungi, huhut manangyakon sude ruas ni sadok HKBP distrik 21 Banten. Songoni tumangyakon akadongata na mengadopi bencana alam, lumobi bajir, nama korhon aguan jebu, arta nang hahi pasonna. Laos marhition, niarahom ma sude ruas ni HKBP distrik 21 Bantenon, tumangyakon akadongatai asa margogo. Tatangyakod do ng panggunggomi ni Bangsotta, pemerintah daerah ni Baru Ojak, lumobi dia kaluat hajongjongan ni Huria di distrik 21 Banten. Asa totong di parohai di bata jala di pargugui dibuan hamajuo dohot hadumaon di tonga-tonga ni Bangsotta. Masyarakat pe asa di parohai majagahon hadameon dohot hasadaon nang pe meragam huhut majamoton haulian ni ti nopana. Rap mahita tumangyakon haputusan ni sinuri distrikon, anggiak boy tulus di bagasad dame dohot las ni roha marhiti habisuhon nasian gijangi, di pargogoy jala di parsahalaima parhalado ni Huriana, patupa pakubasion di bagasan haibaruon ni ngolu, patulutson pajuon ni Huriai, HKBP gabi pasu-pasu tusadok portibion. Saya di pargogoy jala di ramoti tuhatama uluan ni distrikon, di patupa pakubasion na umuli di tonga-tonga ni distrikon, bayan sangap di guar ni debata situlu sadai. Amin. Tangerang 10 Maret 25. Mardongat tabi do tangiang atas guar ni ruas sinode distrik. Pareses HKBP distrik 21 Banten. Pendeta Sumihar Sinaga MTH Min ditandatangani Moleate Horas. Tabegema pujian kor sian punguan inahanna.
Tabegema pujian kor gabungan Punguan Ina HKBP Tangerang Kota Dohot Seksi Perempuan Huria HKBP Bandung.
Tatomu-tomu mahatani debata marhite bukwede nomor 10 ayat sada, sahat rodi ayat 4, huhutma tapapungu pelean, sada A, sada B dohot 2. See
Namen ide batana sumurung sian saluhut roha. Ima na mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita saluhut na. Akadamang dohot dainang hatani debata na naing sitangi honot tadi parsaurat tadi tikyon. Imana tersurat di Pesalmen Bitu 27. Mamukamay siyan ayat sada sahatu ayat onom. Tatangi homa hujahama di tonga-tongata. Jehovah do panidangiku dohot hatuaoku. Tungise mahabiaraku. Jehovah do partanobatoan ningulukku. Tung mida ise maahu biahaton. Molo tungro akka parjahat mangarongrongau naing mangatos sibukku. Akka si sosa kau dohot akka musukku. Gabe martingganga donasida jala marragean. Nangpe mar horon-horon parangan akka namanukum ahu. Dang dihabiari rohaku. Nangpe hehe parmusuo dopakau. Sai pos do rohakku disi. Sadado naung hupangidohon siat Jehovah. Sai ido hulului. Naing mia nau di baga sajoro ni Jehovah saliling manguluau. Paida ida hinadinggan ni Jehovah dohot mamikiri ganup sogut di bagasan joronai. Ai diodingi doau di bagasan udung-udungna diari hinamago. Ditabunihot doau di partabunian ni udung-udungna. Tudolok partanobatoat doau di panakok. Asa mardirgak uluku mida musukku. Akkana humaliangau. Jadi pelehonok kuma di bagasan udung-udung nai. Akka pilihan puji-pujian. Marede maau. Uhut mamalu parhinaloan. Mamuji Jehovah. Ido sa. Urian itu hatta. Duksahat tamin akining nasugut tuson hubereng. Dangapala dong perbedaan ni perubahan ni ruas tahun nanti. Tetak dopi hamu hubereng poso. Alayang ko kondisi ni akka pembangunan ini na lumayan nanti. Songonido nak kami. Gudang do nak kining ruas tamadok dangadong perubahan. Memang nasungon na jului dopi hami. Tetak dopi pemha. Pede mok-mok hafal. Songonido pe kondisi na siyan na jului. Alay dangadong berubah keramahan senyum ati. Songonido pe watidak ko kami nakining. Saya marsigulu do pe mapahik kopi. Marsigulu tong mangalios sigaret na habirang marisak bibaditay. Ati. Alanido damang dohod dainang ikon hatidak konon nami do mauliate manang di huriatta parhaladutta di punguan ina nakining kate songoninang di punguan ina nasya Badung ang gosoroha mutuson mungkin dang rodo piao tuson kate 15 tahun nasal puma hutadikon Tangerang ko tahun jalaud do pe heau marjamita. Alanido sobuhial siholdo. Ala gudang dorison dapot nami pasu-pasu. Isodo sorang sadada danahi. Nian hurencana kami do di tiak resota dong. Ate. Ide bok timur adong di Tangerang adong. Alepid da tutarutung dang adong. Dupe musetu kepri adong. Jadi tu lu manu yang dak danaki. Idok rohaku dak tabbabi. Nampe akabat di teresop muse dinasing. Isodo hami saluhutna ate. Alanido songon na idok niaka naposo sonari mah.
ubur-ubur ikan lele nina. Ate, perkenalan dulu saya ya le. Itu. Jadi hot dope yang guna jului guar hupat di talbenar silain. Inat tapi tong dope hot buru siat turi. Dadanak tulu. Mula dong nanang mabay parumain na silahkan mendaftar. Ate. Ala bagak-bagak do. Ay bagak-bagak do. Akka buru ni padita apalagi na seorang di Tangerang ate. Dak pola marsinamot. Ate. Alay pesta kubalga. Di hamua kamang dohotinang sada nuang persoalan nama sayarga di tonga-tonga ni hita ima maulhiya kita marpos ni roha tu nasitong. Bahasa udo songoni hiadu pengalaman nami songonon mula mamar sermon agak borngin. Mula madonga situa itu tuhiyama yang nama jabu maul may bukay natay ay sedia ho ngasape bornge sonon ay nataburo pagkatayon nami do paditay do nga situay arang binoto botoy manang natudia ho dakku boto dong do penuang dihita tipi-tipi ni akama do ina nasongoni saya dicurigai yang matai manang natudia dicurigai tong akai natai manang natudia alai hudok matu ibana bohari beko alusmu bangguau ngapo sinar rohaku holak kudokon rap doho padita rap doho situa makata hatai hapi tondang porsea itu hudok ma aidang ide hokko hurua lau mangalusi kejujuran na ini aro hono namang padita itordok kuma songon nani ede sayang nina kan andaikan kau bisa melihat hatiku itu tahe itu kau akan menyadari betapa ku sangat berarti nama boto ede sering dosongone dakya hita margugu patikoson natikos ibana tabereng di jamatikyon sipata gabe upos dorohata mamereng nasotikos sipata ubaranyado hita hamua kamang dohotinang makatidakon nasotikos. Itulah yang terjadi. Alani tabereng mah. Ise jolma naulu makatidakon nasotikos jala porsea tu nasotikos dak sonang nguluni. Dak ya sonang. Coba hamu mah. Alani do di bagasa tikyon hamu akamang dohotinang sahid nabal gadui. Iman waing sahid di tonga-tonga ni hita jolma. Sedangkan apa yang baik pun yang sudah kita pikirkan terkadang kita tidak berani untuk menyatakan itu. Yang benar pun yang mau kita lakukan kita tidak punya kekuatan untuk melakukan itu. Puasa. Iman waing sahid partodion nanaing ubatan ni hatani di batatu hita di bagasan tikyon. Dia may sahiti. Kita mau disembuhkan oleh firman Tuhan pada saat ini di tonga-tonga ni ngoluta. Alayolo doho malum. Songon nanidok ni temani minggut tadi tikyon paidaida hinadinggan ni Jehovah menyaksikan kemurahan Tuhan. Seorang pasien tidak akan pernah sembuh kalau dia tidak jujur dengan apa penyakitnya kepada medis, kepada dokter. Kita juga seperti itu. Tidak akan bisa kita disembuhkan oleh Tuhan sekalipun, oleh firman-Nya sekalipun, kalau kita tidak akan jujur kepada Tuhan apa yang menjadi penyakit di dalam kehidupan kita.
Ai hola sahit pardaging odona jojot ta persoalhon alai dak keatai data sigati sahit ni partod diota. Alani ko jujur loh hita di bagasatik. Di buku edeta nomor 620 sadai ima bagas ni sahit tananay syubatan ni debata. Aleamang asiroham diau pardosaon ima sahita. Olo doho jumolo ubatan ni debata parsahitomi manang disi sahibmu alai di caloho ubat nanang syalangommu tidak akan mungkin sembuh. Alani dipaingot hatani debata mahita. Marhite nadi ayat na perjulu nakining. Bagaimana kita memahami firman Tuhan kalau dikatakan Jahobado panodangikku dohot hatuauku. Tuhan terangku dan keselamatanku. Jojo dohita kamang dohotinang hanya mempersoalkan berkat Tuhan. Tetapi kita tidak mempersoalkan bagaimana kehidupan kita untuk menerima berkat itu. Terkadang kita percaya kepada Tuhan, Dia adalah terang dan keselamatan kita. Tetapi kita tidak memahami cara kerja Allah untuk menyampaikan hal itu dalam kehidupan kita. Kamang dotinang, kiado dong, sada pengalaman ni sahalat lansia. Lansion ngamardongat tukuk be, anggo sorong tukuk nodang boy mardalan. Alai inat tahun na lansia dak kya sonang ijabuna. Saya dingok do masa lalu nai, holan neng mardalan ni mamano potak kadongan. Alai di sadatiki mardalam may mana dohot tukot naon naso pamotoan ni ibana mereka ti mapanangga itadamu do panangga biang mereka ti mabiang na marbada laos ilanggar ma tukot nai laos abbolong mar 5 meter sahab matujulo ni sadadak danak dungi di goray mana ma buat jotukuti aidang boya beo mardalan alai roma danagi didok naso panagama nalusna ai buat matukok muduina lawi mana itadikon alaya maidok nama tuai haluar masya pamangan na akan asohata naso adong duharo inongmu naso adong duharo aham daso dihormati hobe na tua-tua ni digogoi mana membuat tukuti daksahat do pe mana tutukot nai adong masepeda motor na ugal-ugalan laos dilanggar ma inganan ni ibana hajongjongan ni ibana na nilanggar ni biangi dungi tarsonggok may mana mering tubudi akamang dohotinang ahamanan na yung sidohonon na tuhita na parjolo sahali anggoy buat doli-doli tukuti isi mana jongjong pasti doho na langgar dohot mati bana. Alai alalaway mana mabuat tukuti malua may bana siya. Terkadang hamu akamang dohotinang di tonga-tonga ni parnguluto tapak sahod do debatalaw patuduhon holong na tuhita. Kita tidak mau membiarkan Tuhan itu bekerja dalam kehidupan kita. Lomo ni rohani debata na yang jadi di tonga-tonga ni ngoluta. Gabe sada arsak doi dihita. Alai songo dia lomo ni rohata na yang baenon ni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Iman yan na gabe tulus. Alanido di amang dohot dainang. Jangan pernah kecewa dengan kehidupan yang sedang kita jalani.
molo marsak peho unang madili. Molo marlas ni roha peho unang pitor gijang roham. Karena hidup ini seperti grup pemanjat pinang. Igijak peibana, ang gosogomos do ditiop, dang naboy nakok. Itoru peibana, ang gosogogo, dang naboy naik, akkadongan naik. Alani molo digijang dunwaing posisi tatai ngok matotong matatiop Tuhan unang lusur ngolutak. Molo ditomoru dunwaing kita totong matojo Tuhan mangido hagugoon. Itulah yang tidak kita dapatkan dalam kehidupan kita saat ini. Sailo jado hita mangalului debata. Hobar tu hasonangan ni dirita. Hapedang taboto di dia hita mangolu songo dia parngoluot taahana taula di sido de bata. Songon nama satu inat tanah kining. Apa yang diingatkan oleh firman Tuhan? Rancanganku bukan rancanganmu. Jalanmu bukan jalanmu. Terkadang Tuhan itu sengaja membuat hidupmu jatuh. Supaya kamu tahu bahwa Tuhan itu adalah Allah yang penuh pengasih. Allah penolong, Allah terang kehidupan. Allah yang peduli dengan umatnya. Jakonot tado debata gabi pangurupita. Lanido nakining hamu akamang molo porsea hita tu debata dang nanaing mangalului hamorao kita alay nanaing mangalului las niroha dame dohot sonang niroha di dia do dapot titai ima di parsaurat tado debata songon na dihatahon nakining di ayat opati diam di rumah Tuhan seumur hidupku. Alani dang boy magohonot ta makna ni hatani debata di tonga-tonga ni nguluta. Dang boy magohonot ta fungsi bagas coro ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Dukujaha ayat opaton hamu akamang gabi taringo tau di proses ni pembangunan ni huriat tau nate. Raikon apresiasi otta dui akka panitia hati hai luar biasa sangat ya. Berkat dukungan ni tangiang ni akka ruas nama kasih holi. Taingot do na julu ate. Holam merminggu hita roudan ngabosor. Tetapi Tuhan membuat kita di atas pada saat itu. Mungkin dari segi ekonomi soina matabuna hita di si hati hai. Ale di tonga-tonga ni akka parsaurat na banyak hal tantangan. Jaladak kuboto isod dope rap akka panitia na jolo na rapak ate. Molo marsaur na jolo marabuk panitia ikut 2 hari. Mulai sia sore saat tu pagi ate. Gudang mau nak strategion na naing si pikiran. Jala sudiru hita mengalami mauliate ma dohonot tangading gab bagas corot tahun. Jala ido nak kining sada na naikuroko jamitak kuna perpudi adorak somutasi na julu sangat besar karya Tuhan. IMB di gereja tahun pas do haluar diulang tahukui. Jala ido huati dakon. Karena apa? Karena kita semua menopang dalam doa. Kita tidak kuat pasti dengan tantangan itu. Jala di pamora de batado partodion nami di son. Aku boto adong doperasi tuata na per Royal Poris isi dope haita dang boy partangyangan Ibu Baron. Alay di sido tabo na tong ate lam tugu ha porsyao. Dang na surut tita.
Jala mulu tabereng do siyan na julu pangalamatay, pajongjong garijaton, mulu binereng do, ay geleng-geleng do halakon, buy do atuhon ati. Alay dang diluwas Tuhan saya mungkin mulu marcerita do akka panitiay sa Mekkel do, ipadumu i masjid, ipadumu isada huri, isada jabu, idang guri di siak akka panitiay luar biasa do. Alay laos disido hamorauta. Laos disido naik patuduhon ni hatani debata, jala patuduhonot tatu debata, parbue ni hatana nakining tikos do hitan waeng sonang rabdoho debata, di tonga-tonga ni bagas nai. Apakah kita pada saat ini bisa hidup dengan tenang, dengan penuh sukacita, dengan damai? Di pamalum debatado nuaeng sahitmu di tikyon, sahit pardagingot doho partodiomu, marhite-hite parsaurammu doho debata, manang justru sebaliknya. Lam tabba sahit tadung bagas, dung denggab bagas coroi. Hiaro dak sadar songoni ruas ni huria, ido ibana songono. Palak kali laku tadi, pas berdoa, inna. Oh bahasa Meda don. Kenapa kau palak? Inna. Pas berdoa itu, langsung duduk leda siapa itu di sampingku. Bau kali parfumnya. Bayakku maju. Ngamar tangiang gimana? Ale terpengaruh. Ada banyak kehidupan saat ini. Alani rohi tatu bagas coro ni debata tabua sahit tanah salelengon tabua sahit tanah pigarion sahit partodium manang sahit pardagi ngopi ikon pos doro hatta rabdoh debata pajuk pang do debata ikon malum do sahit muamen ikolas doroham ikon marparbue partodiummu. Tung pidah misa non 3 tahun liling na, ya do tarsung ko tahu. Masuk ma SMS do pinajulu dang oya, masuk ma SMS on, lo ketawa gua budu lo nina, bah, hubereng hobar balok tay ay sirunang namangan camawin narohakku ka, itorlaw mau tu partangyangan dang hubabuat tu inang. Usukum madong ruasta polisi lacak jonomoron niku. Kenapa rupanya tulang? Yan camawang niku. Habi dung dapot itur terida ma alamatna. Itot tanah di sonido. Dakku boto pembangunan ta panitia dingok do berai Ibu Mulyani. Itur telepon. Mul, ada apa ini Pak Pendeta Silayan? Kenapa? Iya Pak, aku nggak pernah lagi dibelikan pulsaku ini mah. Itu pendekatan tetung na julu kan. Jadi hudok mah, iya nanti ama bapak belikanlah. Hutuor 20.000. Ulat nima satu sonari dangi ganggu be habi hubigi nong moding tu. Ati. Iman na yang patol hason ni hatani di batatu hita di bagasatiki. Parsaurat tanah sonangi ikum mabuan hasonangat do di dia hita maringanan. Jala ingot tamuma lampor sea hita tu di bata gudang do na makosomi hita alai hita nang marhosom niroha. Lamar situ tu hita porsea tu di bata ingot tamuma lam godang do namar sogoni roha tu hamu alai di sido hita hamu akamang do tinang makamonakon parngoluta hapor seota tu debata bahwa kita ini adalah terang yang tidak pernah peduli dengan kondisinya, garam yang tidak pernah peduli dengan kondisinya, tetapi punya makna. Alani hamu akadamang doh dainang urian itu hatta di bagasan tikyon. Unang lomos roham mardongat doh debata. Unang lomos roham
mardongaton debata. Unang lomos roham mangasahon debata. Ai ido na naing hatid dakonon ni hata debata nang persalmeni di bagasan tikyot tuhita marhiti-hiti hata nama dok. Tuhan adalah terangku. Tuhan adalah keselamatanku, benteng hidupku. Tabereng mah, ikom punya pengalaman dohita songo pengalaman ni ina-ina lansia nak kini. Tuhan selalu berkehendak baik dalam kehidupan kita, apapun itu. Ahape na masa di ngolumon Tuhan menjaga ho. Laos pengalaman hasadaon ni ruas ni huriata nadong di Tangerang Odo. Usuru dotong ro panitia pembangunan ni huriata HKBP Sumedang. Arab dohot tami di Tikyon. Asa boy na sida sharing bahwa kita juga punya pengalaman yang sama di sini. Sarupa dohorua sudi Jabarta na di Jawa Barat nate. At tersongon na mauldo pa jongjong bagas joron alay ido tabuna. Di na maulido lam terida perbuin ni haporseaon. Asabuhi hita masih urupan. Asabuhi hita masih tu paham marhite-hite tangyang ta. Jala ido na naing sidohonon nami asa totong masih tangyang kita. Marhite-hite hatani debata di bagasan tikyon, kita tidak perlu lelah dan letih untuk melakukan yang terbaik dalam kehidupan kita kalau itu untuk memuji Tuhan. Alani pos doroha kamang dotinang di parsaurat di bagasan tikyon. Ikomar perbui mah haporsiot tatujulu. Ikomar saringar mah hatani debata di tonga-tonga ning uluta. Ai ibana do partano batoata. Amen martangi yang maita. Pinuji pinasangak mahu oleh Tuhan di bagasan parsauran nami di Tikyon. Marhite-hite huaso dohot holong ni roham. Naung makokop pami. Boy ale Tuhan hutopot kami sudia kaulaon nami jala hudalani hami sudia kaparnguluon nami. Tung piale Tuhan songon panidangyon nami dang apala sikop dileoko nahuhirip pami. Alay dibuka hodo haporseon nami di Tikyon. Asa hutad dahami balngani holong dohot asini roham. Naung mangalehot tuhami akadenggan ibasami. Dileoko hahi pason tu ganup hami. Dileoko pasu-pasum tu akka ganup ruas ni huriam. Alani buanon nami maditangyang nami. Molo tu ngadong akka ruas ni huriam natongod di bagasan parsahiton. Masih holdo hami ale Tuhan masih holdo nasida. Lehonom mutangami lahu mamasu-masu mangulosi daging dohotod dina. Asa dapotan hahi pason daging dohotod dina sida le Tuhan. Suang songonima nang akadongan nami na di bagasan sitaonon paru kilon. Ala ni dot ni akka parnguluon na niadupan na sida. Sarihom manasida pargogoy daging dohotod dina. Laos buanon nami mali Tuhan tutangan para sanirohaon mi. Sudia ka pakobasion ni huriam HKBP Tangerang Kotaon. Sian pelayanan sekolah minggu remaja na poso. Amaina. Asa homa na malion gugu tuaka na posom. Tuaka parhaladom. Jalaleon sihol ni roha tuaka ruasmu romad dapotoko. Aido ale Tuhan huatidako kami marhite-hite hatam. Asamia kami totong di bagas joromi. Asa homian di bagasan rohanami. Jala rapoko kami mardalat di tonga-tonga ning ulu nami. Alani patulus akka program doho rencana ni huriam. Di sude akka pakubasion partodion.
dohot diakka pelayanan rencana pembangunan fisik ni huriam. Lehot dihami oleh Tuhan roha hasadaon. Asa totong marhite-hite akka pasum-pasum nasahat hami marlas ni roha hami marsiadu hami manupahi huriami. Mauliate madiho diiring-iring kodo oleh Tuhan. Ruas ni huriam naposom narosian huriam HKBP Bandung. Boy marsaur nasida di tikyon. Alani pos dorohan nami nunga dijakon huriam. Pasahaton nami ma parsauran namion. Lahu pasadahon haporseaon nami holong nami. Patuduhon hinarikot ni pamujion nami Tuhan. Alani loas male Tuhan marperbue parsauran nami di bagasan toddimi. Loas male Tuhan marperbue parsauran nami marhite-hite huriami. Molotungpi ale Tuhan naing udutan ni huriam akka pakubasion pelayanan diari sadarion pasu-pasu masudia kana posom. Pasu-pasu akka ruas ni huriam molotungpi ale Tuhan mardomusirak kamenos sa bagas coromon. Loas male Tuhan malum parsahiton partodion nami. Jala husuk kami hama malum ni parsahiton partodioni marhite-hite hatam. Nahujako kami di bagasan tikyon. Hola kodo partano batuan nami. Hola kodo ale Tuhan panodang di tonga-tonga ning ulu nami. Ramoti sude ruas ni ruhiriam. Sahat tu akka bagas nabi. Molutunga dong nanaing manguduti akka ulaon na. Dongani iring-iring. Unang marlauk dosa hami. Alani kaulaon nami. Dohot alani akka nasinakapat dohot nahubikiri hami. Di bagasan Kristus Yesus martangyak kami tu adupamu. Amin. Tapuji Tuhan tamarede hitaut mata pasahat piliata tu pembangunan.
Tapasada marohata, tapasahat ma pilihan na tapapungot, wadupan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang, waduh harorwan ni saluhut sileo-lehon na dinggat dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na ni leon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasyak kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni sileo-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijak sa pinarbadia maguarmu, sa Roma harajonmu, sa isaut melomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijak. Leon matuhami sa darion hanguluan siapare, sa sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodi munabi. Amin. Oras marihita sa luhutan. Thank you.